Haina hai lamsak piro noro jot tanai tongnai tifra hastini jot tani thakuk tai boho sang tin rong basang haina hai katal tifra hastini sop notification noro ni basang tui faijak nor tam nugui tongo screen no friend chong o jaga je 8 passenger noro obose apply khlaimanai tai o jaga tifra hastio tongani je tifra job khani muchunai rok noro obose bidino pulen sin paithak jora naidi jot to kaisa kaisa nakman details rok noro sukurbai tebo saimana bagai ko friend chong ang nong o jaga bebang phunungnai o jaga bahike form fill up khani abro bundong nang jot no bidin bising tei paithak norno phunungnai ke nai tongdi pulen sin paithak jora bidin no ko pulen chong saimalai notification jongkori family mangke animal resource development ni bakhak tei norok nugui tongo jaga clear no swijak aboni thik tola norok nugui tongo norok no jaga walk-in interview ni bisingti job bo tlangjang ke friend chong o jaga norok nugui tongo nong total basuk vacancy phaisok bajang ko jaga 50 ta phaisok bajak post ga driver ni bagai nai tai norok no per month 10,000 khlainai salary bo rwjangnai ke friend sungte nalien kaisa kaisa jaga norok no job tlangjangnai oboke contractual basis norok 11 months ni bagai norok job tlangjangnai norok clear no nugui tongo go friends sungte nangkuman details saimalai na o jaga tebo kaisa kaisa details ngo teinai norok nugui tongo jaga driver post ni bagai tai oro post ke 50 ta phaisa hoijak abon bisingo career wise vacancy buri kha oro norok nugui tongo S3 bagai 15 ta unreserved tongo 26 ta AC ni bagai ne oro 9 ta phaisa hoijak ke friends norok no jaga bo dino interview na hanai hinka norok nugui tongo district alada alada o jaga norok nugui tongo West Tripura tai North Tripura ni bagai hinke 13 tarik May o na hajangnai norok no 13 tarik May 2026 na hajangnai friends ani pore norok nugui tongo 6 tarik May o hangka norok na hajangnai Khuwai tai South Tripura ni bagai nai 15 tarik May o hangka norok na hajangnai Sibaijala district tai Unakoti district ni bagai nai 16 tarik o hangka norok na hajangnai oro norok nugui tongo Gumari district tai Dolai district rok ni bagai friends norok bo thaya thangani interview marinai ka bo ang nong thaini bu muphungnai norok nai tongde abon bagai ne paithak jora video no ko friends chong yang last yang norok nugui tongo time of interview hangka norok ni o jaga 11 tan chimi norok no na harjangnai oba henin bra o jaga time rok bo rei rakha ka friends sangteb nalien o jaga nangkuman details no teb kaisa kaisa ke oro sukurbai saimalai ka friends norok nugui tongo norok o jaga norok report mangnai conference hall directorate of ARD PN complex Agartala between Sardasta o norok mathanai tai sare ekta job tai je thanai rok narak jangnai friends song oro norok nugui tongo clear no swijak norok obon bisingon ma sogoi nai tai o jaga norok nugui tongo firo haina hai o je norok date mani o date no je district ni borok interview na musungo norok ni district tai norok ni bodin no interview na jangnai o date no nai kaham ke thani o time ni bisingo go friends haina hai norok nugui tongo firo o jaga reporting will be closed after 1:30 PM ni porengke norok ar thangpano norok tai accept khlaijak lak awa hinin borok norok no jaga clear babe jottono kaham ke saklai rajak go friends sung saimalai firena haina hai o jaga nangkuman details no yang tola rogo teb tongkho oborong sungtabo kaham ke saimalai ne norok nugui tongo norok ni post ni bung driver ni 50 ta vacancy phaisa boijak oro norok nugui tongo purely mangke contract basis norok no job langjangnai obo hangke 11 mas ni bagai norok no job langjangnai norok clear no swijak nugui tongo orlo norok ni performance rok kaham ke borok norok no taisa norok ni jora no bari rifano reiman phiro aba hinin borok notification bisingti kaham ke sawi rakha go friends norok o jaga o salary to mannai 10,000 khlai nong puila saka koron norok no bahike hire khaijangnai hingka norok no kaisa kaisa jottono nakumani o jaga point ni bisingti saklai rakha sangtabo orok no kaisa kaisa ke sukurbai saimalai ne go friends norok nugui tongo o jaga norok ni umor ke kom no 20 বছর kajangna nangnai tai 40 বছর ni bisingo ongui tongkha norok o jaga apply khaimannai jara ST tai AC candidate rok hingke o jaga 20 থেকে 45 বছর জরতই norok ni umor ongui tongphana norok o jaga apply khlaimannai ke oro bio tongo omke norok nugui tongo norok ni yago kaisa PRTC certificate tong nangnai haikaba permanent resident of Tripura obo hai norok ni yago tong nangnai obo hinin bro oro saka norok nugui tongo clear no jaga PRTC nangnai hnainai tai o jaga norok nugui tongphiro CEO hangkai norok ni o jaga class 8 pass angjangna nangnai tai logyo norok ni valid driving license bo tong nangnai ni saka go friends song norok ni yago jori ke bo tongoi tong hangkai norok obosai o job ni bagai ne nangai tongkai norok apply khlaimannai borok ni je interview date mane o date thangai norok je district ni thangai ne interview rei manai nai go friends haina hai singnali phira no jaga nangomani
norokni o jaga o criminal record tongnai tui bo saka jodi kebo kono kisu tuinjai norokni case khlaijak thana ro bung tongkha norok abo hai rok wngwi tongkha norok o job ni bagui apply khlai mangla o bai ni borok clearly o jaga o norok no notification bisingtwi saklai rokha go friends songhai nai saimanli phinai oro number 7 oro norok no belai khe nangkukmani important rijak obo wngkha norok nugui tongo original rokni yago document obo tlangwi ma thanai gatai norokni nijini self attested photocopies bo norokni nangnai interview je dinonga dino jotono matlangbani friends song norok nugui tongo tai norok form fill up kasima khlainai friends song aboni logi nong PRTC Aadhaar card birth certificate class 8 pass certificate valid driving license certificate abo hai rok norokni jotono matlangnai medical fitness certificate rok hai hinui borok oro nangkukmani tebo kaisa jotono oro norok no kaham khe sawi rekha satnamani bisingtwi go friends songor tebo naliana kaham khe norok no driving license ni o jaga bwsuk marks rwjaknai rok no borok saka norok nugui tongo kaisa jotono norok bo nai tongo o jaga tabuk nugui tongo kaisa jotono nugui tongo experience hisabai norok ni mark bo kwbang wngnai o jaga o jese ke experience mango asang norok ni mark bo kwbang mannai abo hai keno borok o jaga o norok no ri rekha go friends song haino hai 9 number bo ri rifika haino hai o jaga norok ni district tai o jaga norok ni interview date abo hai ri rekha thai hingkhe tangmani puilani sai rekha oro haino hai borok ri rifika norok nugui tongo norok o thai ma thanai oro norok nugui tongo prani sampod bobon o jaga ma thanai PN complex agartala west tripura 799006 o thai nor thangai interview ma rwnai interview ni time rok hwnkhe nong sai borokha friends song a time norok thangai obosai norok ni yago nangkukmani documents tlangai jate poyatwi norok jotono kaisa tlangwi jotono thani original bo yago tlangwi thani friends song borok je samani moti norok khlai di go friends song haino hai o jaga saimanlai phinai 10 number oro belai khe nangkukmani important norok nugui tongo norok ni posting khe borok khlaini hingkhe norok oro nugui tongo norok ni posting khe Tripura haste ni jekono thai o norok ni posting khlai mano o bahai ni borok saka o 3 number o norok nugui tongo go friends song o jaga tai kebo agi government chakiri rok khlaijak tongkha norok ni yago NOC certificate tongnai abo hai jefuru interview ro afro norok tlangwi ma thannai je agi government ni hoite chakiri khlaijak rok tongwi tongkha hwnkhe friends song paithak nongno haino hai sanamo song ani WhatsApp channel tai Telegram channel ni bisingtwi o form no kebo nangwi tongkha norok amtwi thangwi download khlai mannai tai form baki fill up khainai abo rok bang nongno tabuk phunuknai norok naitongdi tebo o form rok no baki fill up khai borok saimana bagui friends song obo nalisina paithak tabu friends song puilan saimanlai o jaga norok nugui tongo norok ni passport size photo nangnai o jaga self attested photocopy sankha norok no o jaga norok obo no ma thepanai abo tabuk ni photo nangnai 2-3 mas sigani photo phanungo friends song norok no hai sankha norok nugui tongo tai 1 number norok ni bung sidi hati lekha kotor bai nini bawan bumung tai nini aman bumung nongni permanent address tai with pin code bo marnai abon logi bo tai nong address of communication rok je thaya tongo a thaya borok jefur nanga phur nong manai abo haijat nongni abo hai address redi tai oro norok nugui tong piro 6 number norok ni date of birth di tai friends norok ni umur sidi o jaga norok oro to saimano jotono Indian hinai go friends song 9 number hwnkhe to norok ST SC norok ni hisabai norok redi abon logi gender hwnkhe norok nugui tongo o jaga o chwla male redi friends song mobile number redi norok no jefuru call khai afuru manai jat abo hai mobile number norok redi tai nongni email tongkhe email bo redi tai 13 number tongo nongni medical fitness certificate abo hai rok ni nongni register abo number redi abo hai rong saka friends song oro joto norok nugui tongo tai norok oro nugui tongo nong driving license ni abo rok redi class 8 pass marksheet rok norok o jaga jotono ma rwnai abo no borok saka norok nugui tongo o jaga o oro tai tam nani hingkhe tai to kwrwi khe friends song tai paithak norok ni o jaga o nongni signature kaisa ma rwnai tai je din norok thango a din ni norok ni date redi tai place ni bumung redi aswkno friends song tini ni video tai oro to naijaknai rikha jodi kebo kono kisa doubt wngtongkha norok haino hai comment kaisa sung namphinai borok ni comment ni reply obosai rwnai friends song tini video asing sinai norok naitongnai paithak belai kheno hambai tinisok jora norok ang bai kwrwngwi tongbai tai bwsang salo norok ang bai mahakhe kwrwngwi tongdi ang norok bai Tripura haste ni kwtal job notification tai Barraha Kota ni kwtal job notification regular tubi tonglo channel bisingtwi kebo ani WhatsApp channel follow khai hwnkhe norok follow khai di aboni bisingtwi norok form rok no mannai tai Telegram ni channel no follow khai tondi o Telegram channel bisingtwi bang nangkukmani details norok no rwo chikon jefuru
update ngo mane date dok extend ka ba hairok ngkai ang nongno login telegram hai ka whatsapp ni bising nong saklai ro am bugni follow khai tundi ketini video sungsinai nam nai tungno paita belai kan hambai tai ke bo kono kiso notification nangi takha video description box ang link ri ro nam ti thangi ben rok notification download khlainai to sin dog mokol bai thang kam kan rok nai man nai ketini video sungsinai nam nai tungno paita hai hambai